Ala Resulillah ve alihi ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin. Amma ba'd. Dersa me El Şarat ve Tenbihat Ebu Ali Sina kitaba didiya felsefe bahsa cismi. Kullu nev'in yehtemül en yekune lehu eşhasun kesiretun her nev kullu nev'in her nev يحتمل أن يكون له أشخاص كثير. دبك شخصية برابن مثلا. أفراد ويا أشخاص يعني معنى أفراد ويا كثيرة. مثلا نوعك إنسان نوعك أفراد وي بر. فعاق عن ذلك عاقل لازم طبيعي. من؟ فعاق بيا أنجل عائق عن ذلك احتمال أشخاصا. إذا عاق عائق لازم طبيعي أنجل كي لازمي أو أو أنجل جي طبيعي. نكونك داري طبيعتي بي أو تشبستا تلا تشينبه. مثلا أم دبين كي دنجم تيتا دبي يعني روج مثلا كوكب كوكب مضيء نهاري. روجي ستيركا روجي دبي والله ستيركا روجي شمس چه تعريفه كوكب النهاري. الكوكب النهاري نمدير نبي قرم أفرادي والشخصي بربن أما أمليد نيرن كي أم جي عائق خارجي. طبيعي هي كو يعني كو خود جيبه و تشينك. خود ستيك روجي روجي بوا تشينك. فإنه لا يجوز للأشخاص المحتملة أن يكون لذلك النوع إثنانية ولا كثرة تعرض. شنبة لا يوجد للأشخاص المحتملة تري ما يقول نوع باشرة شخصي احتمال يحتمل أن يكون له أشخاص كثيرة. لا يوجد للأشخاص المحتملة أن تكون أوان أشخاص المحتملة لذلك النوع أن تكون لذلك النوع إثنانية ولا كسة تعرض. يا دودوتي ويا بريتيا جوان أشخاص تلا أشخاص هم تشكيلة نعم. بل يكون نوعه في شخص نوعي يك. نوعي الشخص وده معنوي أوي يعني فردك بيباتنه. يعني دوي نوعي ده أو تاني حكي بس مثلا أم بيجنكي كل حيوان يحرك فكه والأسفل أسفل إلا تمساح فأفيا النوع كي طبي غين تمساح بيبا يحرك فكه الأسفل يحرك فكه الأعلى تنن تنن. أي لا يجوز ذلك النوع أي لا يوجد ذلك النوع لا يوجد إلا شخص واحد يا إلى شخص واحد. إلا لا يوجد ذلك النوع إلا شخصا واحدا. إلا شخصا واحدا. هردش دبن؟ ولا شخص منا بمن خوشتر هات يعني. ظلام پشتی جملة مثبت بس جملة منفي كلام موجب كلام تام دا هم مرفوع هم منصوب ته نوصا هذه هردو جائز فقط أو دهابش ما فعلوا إلا قليلا وإلا قليلا. يعني بدل لهابش. بدل لهابش. بخيم أجيب تنبيه بنوسه. معناه بلية إلا شخص إلا شخصا بفرق تناو ليه هرت شيء معناه بلية. أما برا إلا شخص بقى هايدي. لا يوجد من ذلك النوع إلا شخص واحد. تمام. لا يوجد من ذلك النوع إلا شخص واحد. نورا. يعني لا يوجد من لا يوجد من ذلك النوع إلا شخص واحد. نورا. لا يوجد لهذا النوع إلا شخص واحد. أي لا يوجد أي تكون كل نوع يحتمل أن تكون له أشخاص كثيرة. فعق عن ذلك لازم طبيعي فإنه لا يوجد للأشخاص المحتملة إلا لا يوجد للأشخاص المحتملة أن تكون لذلك النوع إنسانية ولا كثرة. أي لا يوجد من ذلك النوع إلا شخص واحد. نعم. ولا شيء إلا شخص واحد. نعم. قد هذا النسخة قاعدة هذه. نسخة دانم بلينت إلى شخص واحد. Tabii her duş dibin ama İlatu ويختار البدلية tamam. Miratu merhiki tişki hin dibe med ke tabii mer veda dara. Na خوشه. اوی طبیعت ته خیرا خدا سر هر کسی هبیه بله. کرم که از بله. يدبي وكيف توجد اثنينية؟ Amen. فكيف يوجد يا توجد اثنينية ولا أو كيف توجد اثنينية؟ Da ameda yücediye da ama bir tasrihe tucediye yani. E hoşça. نعم. Her düzeyde ama tabi. فكيف توجد اثنينية أو كسة لأشخاص ذلك النوع والعائق عنه لازم طبيعي. Evet çava jiwi nev'ek şahseki vahideye. Evet çava didoti veya pırj bu eşhasa hebin و mane ji و ji ev ji pirîtiyê û ji îseyniyetê lazim e tabiiye. Yani Xwedê jî pê ve Xwedê jî pê ve بهذا الفصل لا يوجد في بعض النسخ. هيجي نسخة دا تنه. ويوجد فصل موجود في بعضها مترجما يا مترجما بالإشارة. الفصل التاسع الإشارة إشارة. وفي بعضها بلا ترجمتنا. Peki dinkada ter, tünne, dinkada hayat işaretine, dinkada cevap be tercümeye ve yeşbe en yekune ennehu kâne haşiyeten tamam mı? Eve fasla haşiki yani veki ku hinki yazıya ser hamiş biye بل بل فأثبت ها أري رحتها هرا خشم أثبت في المتن ساوند الساوند متن ذات إثبات تمام. ذلك شما لأنه تقرير للمسألة المذكورة ومعناه ظاهر. نعم. Bir mesela peşidik. Mesela peşi çi bu? Mesela peşi jî ev bû ku me got ku eger enwa efradî wî hene illa ku manekî tabiî hebe vê gavê efrad tune. نعم. Ev ye jî xwe behsa قال الفاضل الشارح في شرحه شرح خدا كل ماهية إما أن يكون نفس تصورها مانعة عن الشركة. Her kullu her mahiyetteki nefsa tasavvura mefhumu ve tasavvura manavi tikit ev tasavvura mefhumu mani şirkete nalev şirketi rahabe. فإذا وقتاكو تصور ماهيته ومانع الشركة به لا يحصل منها جوي ماهيته إلا شخص واحد. روجي. ولا يكون نفس تصور مانعة عن الشركة منه. وإذا وقتا كنت تصور نفس تصور ماهيته ومانع الشركة نمبه فوقف إذا يكون تشخص الشخص الذي يدخل منها في الوجود زائدا على الماهية. نعم. تشخص أو الشخص يكون داخل به يدخل داخل به منها جوي ماهيته تشخص أو يكون داخل به في الوجود ميداني التشخص أو زائدا على الماهية. الماهية زيدية. نعم. فذلك الزايد إن كان لازما أو تشخص أو شخص تشخص زائد جماعيته. Eger ew ya zêde be, lazim be, in kane lazimen, lem yahsul mîna illa şexsun wahid. Eger ku lazim be, wekî te dikî me got tebîetê ewkê maneyê lazimî. Maneyê lazimî be ew ya tek şexsekî tenê, tişkî zêde tijê nabe. La yeqbelu l-înfîkake wel-înfîsale. Qebûla înfîkak û înfîsalê ji xwe nake. We îlla eger ku qebûl bike feyelzemul xulf. Pir lazim tê. Yanî çimkî ku maneyê tebîî be gere çênebe. Ku çêbibe di ewa me de yanî xulf di qiyasa me de çêdibe. Çêdibe. Qiyasa me ev e kî eger her mahiyetekî de eger ku maneyê tebîî hebe ew mahiyet şexsiyeta wê ewkê wî newî yek e zêde nabe eger ku çêbibe tevî maneyê Heqîqî maneyê tebîî wê gavê di dawa me de xerabî çêbû. Dawa me nehate kirin. Çimkî way tiştî ku ne weka dawa me ye derket meydan. Rast. Ve fî mesderî hâzihil qismetî nazar. Şimdi go kî go ve kullu mahiyetin fadil kullu mahiyetin imma en yekune nefzu tesewwuriha mani'aten ani şirketi fe izen la yahsulu minna la şahsun vahidun ew la fe izen yekunu teşehhusu şahsi lezî yedhulu minha fil vücudi zaiden alel mahiyeti fe zalike zaidu in kane lazimen lem yahsul minha şahsun vahidun ve la yekbelul infikak ve illa feyelzem ve fî mesderi hadel qismeti nazarun. Çima? Li'enne el-mahiyete el-ma'kulete la yekunu nefse tasavvur la yekunu nefsu tasavvuriha mani'ate ane şirketi. Mahiyeta ma'kule nefsa tasavvurê mani'ê şirketê nîne. İlla ku mani' iza uniye bil mahiyeti geyre ma yustalahu aleyhi. Eger ku qesd bi mahiyetê Ne ma istalahu aleyhi be, istilaha mahiyet bi ku mahiyet be, cins be, ger di binê wî de efrad û new'e be di binê wî de efrad hebe. New'e be ger di binê wî de efradê welew efradê yanî zihnî hebin yani. İhtimalî hebin. Ama ku tu li dervayî binêrî tune ye ew tiştî ayîrî. Ew dibe dikeve ben min ê maneyê ew maneyê maneyê tebîî yê hissî maneyê tebîî. Belê. El feslul aşiru teznîb ev ya jî qemçika pêşiya xwe ye. Qemçika pêşiya. Weka tealîqekî ha. Eleyse qed bane leke Xey nîne ku ji te re zahir bû çi? Ennel miqdare Binê reqem di 36 de reqema 36 de di wir de tarîfa cismê dike. Divê na divê çi awa dibêje. Divê enne lîl cismî miqdaren sexînen muttesîlen. Ew wisa bû. Wisa bû tê şite ne wisa. Tê mîra. Reqem 36 de. Eleyse qed bane leke ennel miqdare min heysu huve miqdarun. Ya ewî suretel cismî cirmiyete min heysu hiye suretun cirmiye. Yani ew suretê ku cisê ye ji hesê cisa xwe. Eleyse qed bane leke ennel miqdare ve yaxud enne suretel cirmiye eynî her du yek in. Miqdar ve ya suretê cirmiye her du yek in. Suretê cisiye. Muqarinetun lima tequmu me'ehu. Muqarine bi wî mayê ku tequmu ev suret qayî bibe me'ehu bi wî mayê. Çawa yanî? Yanî suret bi çi qaîm bibe bi wî gewdeyî qaîm nabe. Rast. Ew suretê cirmiye muqarine lima tequmu me'ehu. Bi kê re qaîm e ew suret bi wî gewdeyî ve qaîm e. Rast. Ew suret bi wî ve baxlî ye. Wisa. Ya tesbît nekirin. Ve tekûnû ve yekûnû nîne. Ve tekûnû ve tekûnû. Sureten fîhî. Ne ware. Ew curm, ew cise suretekê ji bo dûy ma teqûmû fîhî de. Tiştê ku ev suret tê de qayîm e, ev cirm yanêka suretekê dûy tê. Ve yekûnu zalike. He? Tê de miqdar muzekker e. Miqdar muzekker e. Miqdar muzekker e. Binê ve zalike binê tamam ennel miqdare ewî surete. Ennel miqdare ewî surete min heysu hiye suretun curmiyetun muqarinetun Lima tequmu me'ehu ve tekunu mize eyni. Me'ehu, benê me'ehu dibe ya. Ew demîra hu jî rajê bal. Me'ehu lima yequmu. Demîra hu rajê bal ma yequmu ve. Ê o zama ve yekunu jî rajê bal ma yequmu ve. Ve yekunu ma yequmu dibe sureten fî. Ma yequmu dibe di suret di çi de? Di suret di ma yequmu de. Nebû. Ve tekunu dibe ev suretê cirmiye. Suretê cirmiye dibe sureten fî, suret di wî ma yeqûmû, suretekî di ma yeqûmû de ye. Ew cise suretekî ye di wî tiştê ku cise pê qayîm e, yanî ew suret bi çi qayîm e, bi ew sure surê Ehmed e, a ev sure bi Ehmed qayîm e. Ev suret bi Ehmed Evî dîwara çawa ye neqşandiye filan e bêwan ev suretê neqşandî qamê bi kî ye? Qamê bi vî dîwarî. Ve yekûnû zâlike heyûlaha. Heyûlaha. Ew îbare jî heyûliyuha nîne heyûlaha. Heyûlîha. Heyûlaha. Heyûlaha. Erê ew yê ew yê ya meqsûde. Heyûlaha. Ew ve yekûnû zalîke ev ma yeqûmû bîhî ma teqûmû bîhî heyûlaha heyûla wî cirmiye wî sûretî heyûla wî ew heyûla wî a ew e. Men. Ew suretê heywîla wî çi ye? E ma tequmu me'ehu ye. Men. Ve yekûnu zâlike heywîlaha ve şey'en huve fî nefsîhî lâ miqdare ve lâ surete cirmiyeten lehu. Men. Ve tekûnu sureten ve yekûnu zâlike heyûluha heyû zâlike heyûlaha ve şey'en huve fî nefsîhî Ve yekûnu seyda lâ zâlike miqdare ve lâ sûretu sûreten surete fîhî cirmiyeten lehu. Ve yekûnu zâlike sûretu sûreten fîhî Na na heta vê derê na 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 heta vê derê neke. Got ki Ennel Ennel miq Eleyse bane leke ennel miqdare min heysu miqdar ewi suretel cismiye min heysu suretul cirmiye muqarinetun lima tequmu ma'ehu ve tekunu ma ev suret dibe tekunu ev yani cirme ev surete geçiye ve tekunu sureten dibe suret ev suret fihi suret di ma tequmu ma'ehu de. Ve yekûnû zâlike dibe ev ma teqûmû me'ehu heyûlaha heyûla wî cismî ve şey'en û dibe heyûla û dibe tiştî dijîkî. Ve ew şey fî nefsî la miqdare ve la sûrete cirmiyeten lehu. Ne miqdare û ne sûretê cirmiye jê re yanî madda wî ye. Aslında ne ku madde berî madde jî. Berê madde ji ku heyûla wî ye, yanî heyûla ew evê ku hê şekil nestandiye. Ve yekûnû zalîke tamam mi? Ev ma teqûmû me'ehu zalîk heyûla, heyûla wî sûret û yanî koka wî sûret û wî cismî ye. Û ve şey'en huwe Ve yekûnû zâlike ev ma teqûmû me'ehu fî nefsihî ew bi xwe bê ku ma teqûmû yanî bê ku ev pê qaîm bibe. Yani ez olam heyula heyula yani merhelekî berî merhela maddetiyê madde evê ku suret û cirm jê re heye ama heyula ew jî wisa dibêje. Ew jê re tune ya. Ew jî wisa dibêje binê. Ve yetekû yekûnû zalike. Heyula ve şey'en huve fî nefsî la miqdare ve la surete cirmiyeten lehu. Ew ya hem heyula wî ye û tiştekî din e jî eynê zeman. Di nefsa xwe de ew şey ew ya ne miqdar e ne suretî cirmiye ye ew ya ew vana nîne. Yanî ew vana nîne yanî çi ye? Ew madde bi xwe ye ha. Ew madde ye. Ew madde ku van sureta lê ketine yanî. Ew berî madde ye ha. Berî madde ye. Yanî madde ev ê ku suret û cirmê wî heye. Ew berî madde heyûla wî ye. Yanî ew koka wî ya ku jê Kewna wî ya, bûyîna wî ya. Ku jê suret, ku jê mesela madde çêbî ha. Merhelekî berî maddetiyê ya. Be ew e, çi be ew e min e. Tamam ez zonim. Erîfa diviya nas ke. Wela testeb'id dûr nehile, dûr nebîne, en la yetexas en la yetexassa fi ba'dil eşyayî ku neyê texsîskirinê di hinkî tişta de qebûluha li qedrîn muayyenîn dûne ma huwe ekberu ew esxeru mînhu. Dûr nebîne ku en la yetexessese fî ba'dil eşyayî nebîne en la ku neyê texsîskirinê di hinkî eşya de neyê texsîskirinê qebûluha Qebûla wê lî qedrîn mîqdarekî belî re qebûla wî sûretî wê cirmî ku neyê qebûlkirinê dûr nebîne. Çawa yanî? Dûne ma huwe ekber we esxer. Ji mîqdarkî re ku hey jê re neyê dîtinê nedîtin jê re dûr nebîne feqet ne di wî tiştê ku ji wî tiştî daha meztir û biçûktir be di wî de tê dîtinê. Di wî he tiştê ku tê de nayê dîtin. Yanî demekî hinik hinik eşya wî qebûl nakin ji xwe re. Ê hinikî eşya de demek wicûda wî tê de nayê. Ez zonan. Wela testeb'id en yetexessese ku wele en la en la yetexessese neyê texsîskirin fî ba'dil eşyayî qebûla. Yanî qebûlkirina wî di hinkî eşyayê nayê texsîskirin. Yanî yanî ne xasê bi hinek tişta ye. Dûr nebîne, dûr nebîne, çi dûr nebîne? Ku neyê texaskirinê di hinkî eşya de qebûla wî, texsîsa qebûla wî ku neyê kirinê viya dûr nebîne. Ew jî ne dûr ji bo miqdarkî bellî re ne ku tiştek ku ji wî miqdarî meztir û biçûktir na. Ji di miqdarkî bellî de ku texsîsa wî neyê kirinê, Teşxîsa wî neyê kirinê viya dûr nebîne yani. Ka baxalim çi dibêje efendî? Ne ew e. Baxalim. Yuridu îrade dike beyane sihetî wicûdî texellulî ve tekasufî l heqîqîyeyn. Îrade dike ku dibê eleyse Qed bane leke enne l-miqdare ve surete l-cirmiye min heysu hiye cirmiye muqarinetun lima tequmu me'ahu mana viya dibê çi? Beyana siheta wucuda texellul û tekasufê. Texellul dengê min tê te? Yanî ku ji hevdu ayrılmış bibe. Tekasuf têkeve ser hev. Pir bibe. A ku ev texellul û tekasufê heqîqî dibin. Çê dibe. Yanî wexta ku înfîsala çê bibe tê de. Wexta êk jê fasl çê bibe ew ê kêm bibe. Û wexta ku ew tişt bê bi cîkî diva bizelqe ew ê zêde bibe. Tekasuf tê kirin. Ne ev e. قال الفاضل الشارح Seyda. هذه المسألة ها. Seyda, îzna te pê heye ez îbarê metnê tercüma wî bixwînim. Min ez zonim. Cürmü yani cismani sureti olması bakımında cürmi suret kendisini kaim kılan ile birlikte bulunur ve ondan bir suret olur ve öteki de o suretin heyulası ve kendiliğinde kendiliğine de bir ölçüsü ne de cürmi bir sureti olan. Bir şey olur. Yanî îja ew madda wî, ew heyûla wî ne ölçüya wî heye û ne ewka wî heye divê ha. Binê ve öteki de o suretin heyûlası ve kendiliğinden ne bir ölçüsü ne de bir cürmi bir sureti olan bir şey olur. Yanî Mesela sûret ji wî heyûlayî re dibe sûret û curm ema heyûla ji wî re nabe tiştekî. Kekê yanî me got kî. Ev qedîn e na hê maye. Buna göre bunları iyice öğrenen ve daha büyük olan ve daha küçük olanın dışında bazı şeylerin belirli bir ölçüyü kabul ile özelleşmeyeceğini uzak görme. Abu Davud'u oku. Beni. Buna göre bunları iyice öğren ve daha büyük olan, daha küçük olanın dışında bazı şeylerin belirli bir ölçüyü kabul ile özelleşmeyeceği uzak görme. Niye wela seb'il kutubi? Aynı wî wek me mana dike. E, tamam. Aynı. يريد بيان صحة وجود التخلل والتكاثر في الحقيقين قال الفاضل الشارع هذه المسألة تفريع على إثبات الهيولة. Tamam. Evê mesela tefrî'a li ser îsbata heyûla ku heyûla heye. Tamam. Ve îzâ lem tekun min beyanî muqewwîmâtil cismil meqsûdî fî hâzâ nemtî semmâha teznîben. Wexta ku ve îzâ lem tekun evê mesela eleyse bane leke ennel miqdara ewha wexta ku ne ji beyana muqewwîmatê cismê el meqsûdî fî hâzâ nemtî ku meqsûdê di vê nemta me vê kitab ewka me de ye yanî vê mebhesa me de ye û ji bo ku ne ji muqewwîmatê cismê ye û muqewwîmatê cinsê cismê meqsûd ji vê nemtê muqewwîmatê cismê ye ji bo ku ev ya ne ji wî ye navê vî ya daniye teznîb qemçikekî. Got teznîb in serî tercuma wî teznîb in. Wisa ye. Sema teznîb in. Vel meşhûru indel cumhûrî cem cumhûrê ennel azîme la yasîru sagîren mezin nabe biçûk îlla îza kane eczauhu muntefîşeten îlla ku eczayê wî muteferriq bin hê Mezin dibe biçûk. Ku ecda ji hevdû neqete mezin nabe biçûk. Kevirekî mezin. Tu ya biçûk nekî ji vî alî ji wî alî jê nexînî neşkênî ew nabe. Tabi tabi. Biçûk nabe. İza kane en eczaû min min tefîşeten wê gavê feten ten ten demîcû ew yetexellelu ba'dul eczaî ve yenfasil. Ya wê di hev de hara xorê wisa ya jî ew ê çözülmüş ve perçî wî ji hev de biqet vebin. Belê. Ya yetehellelu ba'dul eczaî ba'dul eczaî ji hev du yanî yox bibe tehelîl bibe û ve yenfasilu ji hev biqete ê wê gavê bû biçûk. Yanî Mezin biçûk dibe. Wesexîr la yasiru azîmen biçûk jî nabe mezin Îlla bilaks. îlla bil. Ku perçeyê bi heva werin danînê û lê zêde bibin. Lê zêde bibin. Tamam. Ve geyru hazeynil weceyni indehum mustab'ad cidda. Yanî ku mezin Mezin nabe biçûk îla ku biçûkîtiyê ku ecda ji hevdu biqete, tehlîl bibe û ji hevdu fesl bibe. Sexîr jî nabe mezin îla ku çi bibe îla ku îca bigê hevdu ne were ye û tehlîla wî ji hevdu nebe bi heva bizeliqe mezin bibe. Feşêxu ezale zalike l-îstîb'ade got wela testeb'id en la yetexessese. Avê îstîb'ada neka rakir. Çawa rakir? Bi beyanî kewnil heyûla geyre muqedderetin fî nefsîha. Heyûla di nefsa xwe de teqdîra heyûla nayê kir. İşte wisa ji xwe got. Yanî. Yanî ölçüya heyûla tune ye. Min got. Yanî ev madde û sûret ku li heyûla peyder dibe jê re mîqdar û sûret heye. Ama ji wê ji wê heyûla ji wê cismiyeta berî maddetiyê re ku heyûla ye a ji wê re mîqdar û ölçî tune a. Got ku mîqdar û ölçî jê re neyê texsîskirin tu viya dûr nevîne. Ew ew bû ji xwe a. Esil ew bû ku got a. Ve kewnul meqadirî îleyha bi bal heyûlayê ve mutesawiyetun neseb. A. Yanî mesela perçekî mezin û perçekî biçûk heyûla eynî ye. Heyûla Jê re eynî ye, ferq tune ye. Cewherekî ye, weka baekî ye, weka. Inne zalike yeqtedî Ev ya dixwaze tecwîze tebeddulî tebeddulil meqadîrî aleyya li ser heyûlayê feyesîrul ezîmu segîren ve bil'eksî. Ve hâzâ lâ yufîdul qet'e bi vücûdit texellulî ve tekasufî. Yanî ev ya ku tê fehmkirinê jî ku dê wela testeb'id en la yetexessese fî ba'dil eşyayî qebûliha li qedrin mueyyenin dûne ma huwe esxeru ve ekberu a dê wehada la yufîdu fayda el qet'e bi wicûdî texellulî îlla we tekasufî îlla ji hev qetandin û ya ketiya ser hevdû heye îlla heye nîne. Çima? Li'enne heyûlel felekî Eyda wekî heyûlayê dinêka, ew jî bihazî sîfetî, bi sîfeta heyûlayê dinêka ye û me'a îmtîna'iha û digel îmtîna'a heyûla felekê anil xulûwî an miqdarî mueyyenî û xalî be ji miqdarê xwe yê mueyyen jê xalî be. Nîne, miqdarekî mueyyen dibe jê re heye. Li sebebin yuqarînuha ji bo sebebekê muqarin dike ew sebeb bi heyûlayê re û bel yufîdu tecwîze we îzaletel îstîb'ad. Yanî ku dûr e, ku miqdarê wê ne belî be dûr e û caiz didêre ku jê re belî miqdarekî hebe ji heyûla felekê re. Ew jê re hebe û zaîla we îzaletel îstîb'ad yanî ev beîdbûn rabe. Loma ku got welî zalike qala şeyx. Belê. Welî zalike ji bo vî qala apo şeyx û şeyx gotiye wela testebîd kun. Wehtereze an felekî ولا تستبعد أن لا يتخصص في بعض الأشياء قبولا لقدر معين دون ما û çi. Divê ku en la yetexessese fî ba'd el eşyayî. Demek ki denkî ba'da da ku ew em bêjin mesela feleka heyûla felekê ye ew tê texsîskirin a. واحترز عن الفلك بقول أن لا يتخصص في بعض الأشياء ويوجد في بعض أن لا يتخصص في بعض. Aku go Got wela wela testeb'id en la yetexessese qebûlu en la yetexessese fi ba'd el-eşyayî qebûluha ev ya îhtîraza çi kir? Îhtîraz ji felekê kir. En la yetexessese fi ba'd el-eşyayî qebûluha ev ya îhtîraza ji felekê kir. Yanî demekî felek ji ya ayrî ye. ويوجد في بعض النسخ بعد قولي ولا صورة جرمية له قوكي ويكون ذلك هيولاها وشيئا هو في نفسه لا مقدار ولا صورة جرمية له Di peyî de gotiye ولتكن هذه هي الهيولة الأولى. Ew evê ku la sûrete wela cirmiye la miqdare wela sûrete cirmiyeten lehu bira eviya be heyûla û ya ûla. Hinkî di sora eviya zêde heye. Ve qeyyedaha bil ûla çima gote bira be heyûla ûla çend heb heyûla hene. Lienne madete kullin kulli murekebin Tekûne heyûlahu. Madda her murekebî heyûlahu. Ve în kâne cismen. Madda her murekebî heyûlawî ye. Madda wî heyûlawî ye. Bes o. Bes ez Esabekum Allahu xeyren kesîra. Eyyana ve iyyakum.